Najosnovniji zaključak i najbitniji u svemu tome jeste da je neophodno kreirati pogodno okruženje u kojima bi novinari mogli bezbedno da rade svoj posao, izveštavaju dakle javnost o temama koje su značaja za istu tu javnost. Konkretno, to se pre svega odnosi na one koji imaju stvarnu moć u državi, dakle na nosioce najviših političkih funkcija, kako na državnom, tako i na lokalnom nivou, da se uzdržavaju dakle od komentara koji mogu da služe kao dakle okidač, da određeni učinioci krenu da ugrožavaju bezbednost novinara. Dakle, neophodno je pre svega da svaki nosilac javne funkcije i političke funkcije nedvosmisleno osudi bilo koji vid nasilja, da nema onog ali u izlaganju kada je nasilje u pitanju i da jednostavno se nekako zna i utvrdi kakav je položaj novinara kao medijskih radnika, dakle kako su oni ugroženi u svim delovima svog rada i da, nažalost, slučajevi poput Milana Jovanovića ukazuju koliko je teško biti novinar, posebno koliko je teško biti novinar u lokalnoj sredini, izveštavati o temama koje su od značaja za javnost, a tiču se korupcije i drugih vidova nelegalnog ponašanja različitih nosilaca vlasti i političkih funkcija, tako da jednostavno neophodno je da sami političari svojim aktivnostima, svojim ponašanjem pokažu kako je nasilje nedopušteno i da nedvosmisleno stave u zaštitu novinara koji su pretrpjeli bilo kakav vid nasilja. Ono što mi znamo, na što možemo se oslonimo, jeste kako nas tretira, na primjer, Evropska unija u procesu pridruživanja i kako posebno apostrofira poglavlja 23 i 24 kao nešto što je neophodno unaprediti. Dakle, tu negde uvek padamo na tim osnovnim pravima, medijske slobode su uvek u fokusu i uvek zato se i kaže u tim izveštajima da je neophodno raditi na stvaranju povoljnog okruženja i ako pogledate hijerarhiju svih tih problema koji se apostrofiraju u tim prilično opštim izveštajima, bezbednost novinara je uvek na prvom ili među prvim mestima. Jednostavno prepoznaje se da medijske slobode nisu dovoljno razvijene u smislu standarda koji se vezuju za ta fundamentalna osnovna prava. Treba dublje tragati za uzrokom problema i tu statistiku jednostavno čitati u kontekstu situacije i kontekstu čak i istorijskih prilika. Mislim, ovo je zemlja u kojem ne tako davno, pre 30 godina, nekoliko novinara izgubilo život zbog posla koji je obavljalo. Tako da u tom smislu možda jesmo odmakli, ali s druge strane čini se da percepcija novinara je ista kao što je postojala pre 30 godina. To je nešto šta bi trebalo se promeniti.